Mantigi, mga idol. Padunggo nami mga kaidol. Padunggo na bro. Pero balay wala gyud diri mapili. Hindi namin CR dito sa sulod ma'am. Pwede na mag-ilan. Kanirang sumigalan sa baring kay di na ba dunggo alas bangka bakuan maigo niya. Tay magdunggo bangka. Okay. Diri bawal din kay magdunggo ang mga bangka. Magtigi yun mo diri sa kanindot sa lugar. Mao ni nga nindot kayo ang balas murag tahop sa kuan ba mais ba oh? Okay, now you have orientation today. Good morning. Good morning. Good So morning. welcome to Mantigi Island at your farm. My name is Ricoy. Horikoy. Oh my god. Okay. Sige, sama. Oh, Okay. thank you. Hello, So, sir, ma'am. Good morning. So welcome to Mantigi Island at your park. My name is Ricoy. I am a local tourist guide in this island. Rico Oy. Yes, so I'll give you the meaning of Mantigi. Mantigi M stands for man. man, A stands for adventure. adventure, N stands for nature. nature, T stands for tourism. tourism, I stands for island. G stands for gorgeous. gorgeous, U yes, stands for unique. unique, E stands for enjoy yourself. enjoy That is yourself. the meaning of Mantigi. Come again is come again. Come again, thank you. You're amazing today. Yes, thank If you you. walk around in this island, please watch your step, watch your head, and watch me nene. What meaning? Okay, thank you. Yeah, okay. Now, okay. Now, atong sa area, dire lang ta nga sa side mama. Dire nga side. Ayun, dire kay area man sa kanya. Oh. Diri tanga side oh, maligo. Diri tanga side bawal maligo kay naay mga lansa nga mo Come again. Guys, Dunggo. come again. ay na. Nindot kayo tinaw kayong kuan oh. Tinaw kayo ang dagat ba? Perting wa. Pwede way kuan ba salamin, klaro kayo ang kuan balas. What? No need ng Google ani. Salamin, salamin, salamin. Salamin? Ay, salamin. Mantigi ay na. Idol, nindota sa Mantigi Island oh. Mantigi Island ng Camiguin Island. White sun kayo siya.